Abag amaranon aniyang akit daka mamit-bit kang payong papuntang eskwela layon kong linapit meki payong keka amo pang sinabi kota mabasa ka kabang lalakad ka miyagnan katatakbang bago masdan mo ko at may lina kuman nung balo mo sana kana kong isipan buri ko panita uran natuknang gayang kekang butit masanting latapas bala mo balelang umemamutikas nung magswegos ka sa kareng kulerosas bala mo birhen kang kingban wameniba aniyang misa na bengi